La noche cubría las calles estrechas de Madrid con un silencio que cortaba el aire. Diego dijo, ¿por qué me dejaste solo? Sus manos temblaban mientras sostenían una carta arrugada, manchada de lágrimas. El grito salió de su garganta como un puñal, resonando entre paredes frías y ventanas cerradas. La traición le golpeó sin aviso, como un cuchillo clavado en la espalda por alguien a quien llamaba hermano. El eco de su voz no encontró respuesta, solo sombras indiferentes. Diego recordó los años de lucha, las promesas de lealtad, y ahora todo se desmoronaba como arena entre los dedos. El aire pesaba con el olor de la lluvia recién caída, mezclado con la amargura del abandono. Su corazón latía como un tambor roto, incapaz de marcar un ritmo. Diego dijo, todo lo que hice fue por ti. Pero la soledad contestaba con un silencio más cruel que cualquier palabra. En ese instante supo que la vida no le daría respiro, y que la soledad sería su única maestra. El silencio posterior a su grito era más insoportable que el dolor mismo. Punto pea. Diego sintió como el frío de la noche se colaba en sus huesos, recordándole que estaba solo. Recordó la voz de Javier, su hermano, jurándole que nunca lo abandonaría. Pero ahora esa voz era un eco vacío. Diego dijo, me quitaste más que tu presencia. Me quitaste mi fe. La soledad se convertía en una losa que le aplastaba el pecho. Caminó tambaleante por la calle, como un barco sin rumbo. Cada paso resonaba en la piedra húmeda como un martillo en su memoria. Sus manos buscaban calor, pero solo encontraban vacío. Diego supo en ese momento que lo que había perdido no se podía recuperar. El dolor lo acompañaría como una sombra, y aunque intentara huir, la traición lo seguiría, tatuada en su piel. El eco de sus pasos lo llevaba de vuelta a recuerdos que prefería enterrar. Diego recordó las noches en que compartía pan duro con Javier, los sueños tejidos en la penumbra de la pobreza. Dio de abicaudaba, ni la palabra más de la mañana que lo fenómeno de la hueva sin saber volcar a la salentada ya la mumbra de la pobreza. Ahora todo era mentira. Diego dijo, ¿por qué el dolor viene siempre de los que amamos? Sus labios estaban secos, a pesar de la lluvia que corría por su rostro. La ciudad parecía ajena a su tragedia. Las luces de los bares, las risas lejanas, todo continuaba como si nada. Su mundo, sin embargo, se había detenido. En cada esquina veía un reflejo del engaño. El aire cargado de humo y humedad lo envolvía como una prisión. Diego sintió que la noche lo devoraba, y por primera vez en mucho tiempo, tuvo miedo de sí mismo. Diego llegó a un pequeño puente sobre el río Manzanares, el agua corriendo oscura bajo sus pies. Miró el reflejo distorsionado de su rostro en la corriente. Diego dijo, no sé si puedo seguir. El viento golpeaba con fuerza, trayendo consigo el olor metálico del agua. Su cuerpo temblaba, no solo de frío, sino de desesperanza. Recordó a su madre diciendo que la vida siempre pone pruebas, pero que la fuerza está en resistir. Ahora esas palabras eran como un susurro ahogado. Su reflejo en el río parecía el de un extraño, un hombre roto que apenas reconocía. La soledad le enseñaba a la fuerza que nadie vendría a rescatarlo. El peso de esa lección lo doblaba, haciéndole sentir más pequeño que nunca. El reloj de la catedral cercana marcó la medianoche con campanadas graves. Diego cerró los ojos, sintiendo que cada golpe del metal era una sentencia sobre su alma. Diego dijo, estoy cansado de luchar. Su respiración se volvió irregular, mezclada con sollozos que apenas lograba contener. La ciudad dormía, pero él estaba despierto, prisionero de la traición. El frío del hierro de la baranda le recordó la frialdad de los abrazos perdidos. Pensó en el futuro, un camino oscuro que no prometía alivio. Sus dedos apretaron con fuerza el metal, como si al hacerlo pudiera sujetar su vida. En ese instante, Diego comprendió que la soledad no era un castigo pasajero,
sino la maestra implacable que lo acompañaría. Y esa lección dolía más que la traición. La madrugada lo encontró en un banco de piedra, empapado, con los ojos enrojecidos. Diego dijo: siempre fui invisible. Recordó su infancia, los zapatos rotos, las burlas en la escuela, la mesa vacía en casa. Cada recuerdo lo hería como un cuchillo, pero también mostraba la raíz de su resistencia. Había aprendido a callar cuando el hambre rugía, a sonreír cuando la vergüenza lo aplastaba. Ahora entendía que la traición no era un hecho aislado, sino la continuación de una vida marcada por la carencia. Miró sus manos, endurecidas por trabajos que nunca dieron fruto, y sintió que la dignidad era lo único que nunca pudo robarle la vida. Diego dijo: puedo estar roto, pero sigo de pie. En esa madrugada gris, la soledad era cruel, pero también lo empujaba a recordar la fuerza silenciosa que lo mantenía vivo. El sonido distante de un mercado despertaba la ciudad. Diego observó cómo otros empezaban su día, mientras él cargaba con el peso de la noche. Diego dijo: todos parecen tener un lugar, menos yo. Vio a una madre sonreír a su hijo, y la imagen lo desgarró, recordándole lo que nunca tuvo. La soledad no era solo ausencia, era un espejo cruel que le mostraba sus carencias. Sus ojos siguieron a la gente con envidia, pero también con un anhelo profundo. Recordó las promesas que se había hecho de ser diferente, de no repetir las cadenas del pasado. Ahora se preguntaba si esas promesas valían algo. Cada rostro ajeno parecía un recordatorio de que él era un extraño en su propia vida. Y sin embargo, la fuerza de su mirada mostraba que aún había una chispa de resistencia. Diego se refugió en una pequeña iglesia, donde las velas iluminaban las paredes con un resplandor cálido. Se arrodilló, no por fe, sino por agotamiento. Diego dijo: madre, decías que Dios escucha, pero yo solo oigo silencio. El murmullo del incienso lo envolvía, recordándole la voz suave de su madre, la única que alguna vez lo consoló. Cerró los ojos, buscando en su interior un refugio que no encontraba fuera. La soledad aquí no era ruido, era eco. Cada palabra que pronunciaba volvía a él multiplicada, sin respuesta. Y aún así, en ese silencio, sintió un extraño alivio, como si al desnudar su dolor pudiera cargarlo con menos peso. La iglesia se convirtió en un lugar donde el recuerdo de su madre lo abrazaba, aunque fuera con sombras. Al salir de la iglesia, la lluvia había cesado, dejando un olor a tierra mojada. Diego caminó hasta un callejón donde la pobreza era la misma que lo había marcado. Recordó las noches de hambre, el frío pegado a la piel, las miradas de desprecio. Diego dijo: nunca quise ser una sombra, pero siempre me empujaron allí. La visión de niños jugando con una pelota vieja lo golpeó, porque él había sido uno de ellos, buscando alegría entre la miseria. Cada carcajada inocente era un eco de lo que perdió. En ese instante, la soledad se transformó en espejo y en maestro, recordándole que sus cicatrices eran también su historia. La dignidad no se encontraba en el lujo, sino en seguir caminando a pesar del peso de cada herida. La tarde lo encontró en un mirador sobre la ciudad, el cielo teñido de naranja y púrpura. Diego observaba los tejados, preguntándose dónde encajaba en ese mundo que parecía seguir sin él. Diego dijo: quizás mi lugar no sea entre ellos, sino dentro de mí. El viento agitaba su abrigo, como si intentara empujarlo hacia adelante. Recordó las palabras de su madre, que la soledad enseña lo que nadie quiere escuchar. Ahora, esas palabras cobraban un sentido brutal. Comprendió que su dolor no era un obstáculo, sino la forja que lo hacía humano. Su pecho ardía, no de orgullo, sino de una frágil esperanza que apenas nacía. En ese horizonte de fuego, la soledad se convertía en maestra, y aunque la lección doliera, también demostraba que aún quedaba camino por andar. Diego regresó al barrio donde había crecido, esperando encontrar apoyo, pero la calle le devolvió miradas cargadas de juicio. Un vecino murmuró: siempre fuiste un fracaso. Las palabras ardieron más que el frío. Diego recordó las veces que había compartido su pan con aquellos mismos rostros. Y ahora lo trataban como a un extraño.
La soledad se volvía más densa entre la multitud. Diego dijo, no me deben nada, pero no merezco su desprecio. Caminaba con el corazón golpeado, con cada paso sintiendo que la ciudad le cerraba sus puertas. La lluvia del día anterior aún mojaba las piedras, y parecía que el tiempo también lo rechazaba. La traición de su hermano era ya una herida, pero el rechazo de todos era sal sobre esa herida abierta. En una taberna del barrio, Diego buscó refugio. Allí encontró a Luis, un antiguo amigo de infancia, que al principio lo recibió con sonrisas falsas. Luis dijo, claro que puedes confiar en mí, pero sus ojos brillaban con engaño. Diego bebió un sorbo amargo, notando cómo cada palabra de su supuesto aliado era un veneno disfrazado. Recordó las veces que compartieron sueños de escapar juntos, y ahora percibía que Luis estaba del lado del antagonista, dispuesto a venderlo. Al dependerse con Ana su mirada del antagonista. La soledad le susurraba que la traición no venía siempre de lejos, sino de los más cercanos. Diego dijo, prefiero estar solo que rodeado de máscaras. La taberna olía a vino rancio y humo, y el aire cargado era un reflejo de su propio pecho herido. Más tarde, Diego escuchó que Javier, su hermano, lo había acusado de robar. El golpe lo derrumbó por dentro. Diego dijo, ¿hasta dónde quieres hundirme? No podía creer que la persona a la que había protegido tantas veces ahora lo destruyera con palabras falsas. Los vecinos repetían la mentira como si fuera verdad, y el peso de la injusticia lo ahogaba. Caminó sin rumbo, con la rabia ardiendo en sus venas, pero también con un miedo creciente a perder su última pizca de dignidad. La soledad, lejos de darle consuelo, era una cárcel que se cerraba más fuerte con cada acusación. Sus pasos resonaban en la noche, como tambores de guerra que lo empujaban hacia un destino aún más cruel. Diego se cruzó con Clara, una vecina que alguna vez le mostró compasión. Ella lo miró con tristeza, pero su voz fue vacilante. Clara dijo, quiero ayudarte, pero temo que me culpen también. Esa duda fue como otra puñalada. Diego entendió que incluso quienes lo comprendían estaban paralizados por el miedo. La soledad se convertía en un círculo interminable, donde cada intento de apoyo se desmoronaba. Diego dijo, no necesito que me salves, solo que no me abandones. Sus ojos verdes brillaban con desesperación bajo la luz tenue. El rechazo de Clara no era odio, era cobardía, pero dolía igual. El aire frío le recordaba que la vida no siempre castiga con golpes, sino con silencios que parten el alma. La tensión llegó al límite cuando Diego fue confrontado por un grupo de hombres enviados por el antagonista. Lo empujaron contra un muro, llamándolo ladrón y cobarde. Diego dijo, no temo a vuestros golpes, temo a la mentira que os guía. Sus puños se cerraron, no para atacar, sino para resistir. Quinto. El muro áspero en su espalda era como la vida misma, dura y sin piedad. El olor de sudor y violencia llenaba la calle. La soledad no lo dejaba, pero en ese instante se transformó en un escudo. Recordó que había sobrevivido antes a la pobreza y al desprecio. Quizás podía resistir también esto. Los hombres reían, pero Diego mantenía la mirada firme, aunque sus piernas temblaban. La batalla no era solo física, era contra la desesperanza que amenazaba con devorarlo. Una carta inesperada llegó a manos de Diego, con el sello de un despacho antiguo. El corazón le latió con fuerza al reconocer la letra de su padre, a quien creía muerto. Diego dijo, ¿cómo es posible? Las palabras revelaban secretos guardados por años. Su hermano Javier había manipulado la verdad desde siempre, ocultando el regreso de su padre a la ciudad. Cada línea era un golpe que cambiaba lo que Diego pensaba conocer. La traición no era solo personal, era parte de un entramado de silencios y mentiras familiares. El suelo bajo sus pies se volvió inestable, como si la vida entera hubiese sido construida sobre arena. Diego dijo, no me destrozó el enemigo, me destrozó mi propia sangre. La carta no solo hablaba de ausencia, sino de verdades que podían destruirlo o liberarlo. Con la carta en el bolsillo, Diego buscó respuestas en la casa de su infancia. Allí encontró a su tío Fernando, un hombre marcado por el tiempo,
que lo miró con ojos cargados de secretos. Fernando dijo: «Tu padre nunca murió, solo lo silenciaron». El aire se volvió denso, y cada palabra era un derrumbe en su interior. Diego recordó las noches de dolor, los años de abandono, y comprendió que había sido alimentado con mentiras. La soledad lo empujaba ahora a enfrentarse a una verdad que lo sobrepasaba. Diego dijo: «Toda mi vida fue una sombra de engaños». Fernando asintió, con la voz quebrada, como si llevar aquel peso lo hubiese destruido también. En ese instante, Diego comprendió que su dolor no era solo suyo, era parte de una herida heredada. La verdad era más amarga de lo que imaginaba. Su padre había huido, no por cobardía, sino porque Javier lo había denunciado para quedarse con todo. Diego dijo: «Me arrebataste no solo mi presente, sino mi historia». Las piezas del rompecabezas encajaban con crueldad. Cada humillación, cada mentira, eran parte de un plan tejido en la oscuridad. La soledad ya no era su enemiga, era su única aliada para digerir lo que se revelaba. El eco del pasado le gritaba que nada de lo vivido había sido real. Diego sintió que el odio y la tristeza luchaban dentro de él. El silencio de Fernando confirmó la traición de Javier. En su pecho, la rabia crecía como un incendio imparable, quemando lo poco que quedaba intacto de su fe en la familia. Diego salió a la calle, con la carta aún en sus manos, bajo un cielo gris que parecía presagiar tormenta. Diego dijo: «Todo fue una mentira». La gente pasaba sin saber que su mundo acababa de derrumbarse. La ciudad seguía viva, pero para él nada era igual. Recordó cada insulto, cada rechazo, y ahora sabía que muchos habían nacido de la traición sembrada por Javier. La soledad lo abrazó con más fuerza, no como un castigo, sino como un refugio. Diego entendió que debía cargar con una verdad insoportable. Su vida había sido diseñada para quebrarlo. El aire frío lo hizo temblar, pero en sus ojos ya no había lágrimas, solo un fuego contenido. Era el inicio de una nueva batalla, más dura que cualquier otra. Esa noche, frente al espejo roto de una habitación olvidada, Diego vio su reflejo como si fuera un extraño. Diego dijo: «No soy quien creí ser». La verdad lo había desnudado, arrancándole incluso la identidad. En el silencio de la habitación, recordó las palabras de su madre: «La verdad duele, pero también libera». Pero la libertad se sentía como una condena. La soledad lo acompañaba como una maestra implacable, mostrándole que debía enfrentar no solo a su hermano, sino también a la mentira que había marcado toda su vida. Diego dijo: «Si quiero sobrevivir, debo nacer de nuevo». La mirada en el espejo no era de derrota total, sino de alguien que, aunque roto, estaba a punto de descubrir una fuerza que nunca imaginó. Diego entró en la vieja bodega donde sabía que Javier lo esperaba. El olor a humedad y vino rancio llenaba el aire. Javier dijo: «Siempre fuiste débil». Sus palabras eran veneno que buscaba quebrarlo antes del primer golpe. «Quinto de juntos cara, tanto, desvali uniquideyo pentita». «Ento Dios». Diego respiró hondo. La carta en su bolsillo recordándole la verdad. Diego dijo: «Eres tú quien destruyó nuestra familia». Sus voces rebotaban en las paredes como ecos de odio. La tensión era tan densa que el silencio se volvió insoportable. La soledad ya no era solo un peso, era el combustible que lo llevaba a este momento inevitable. Diego miró fijamente a su hermano, y por primera vez no tembló. Sabía que lo que ocurriera allí decidiría su destino. El primer empujón llegó de Javier, que lo lanzó contra una mesa rota. Diego cayó, pero se levantó con los puños apretados. Diego dijo: «No me rompes más, ya lo hiciste suficiente». Javier respondió con una risa cruel, su voz impregnada de arrogancia. Cada golpe físico era reflejo de años de desprecio acumulado. El suelo frío golpeaba la espalda de Diego, pero el fuego en su interior lo levantaba. La soledad se convertía en un escudo, no en un castigo. El aire estaba lleno de polvo y sudor, y cada respiración era un recordatorio de que seguía vivo, aunque desgarrado. El choque no era solo de cuerpos, era de verdades no dichas, de heridas que nunca sanaron. Diego recibió un puñetazo que le abrió la ceja, la sangre resbalando por su rostro.
Javier dijo, «Eres nada sin mí». Pero Diego, tambaleante, levantó la cabeza. Diego dijo, «Prefiero ser nada que vivir en tu mentira». Sus ojos verdes brillaban con una furia contenida. El dolor físico se mezclaba con la rabia que llevaba años acumulando. Cada segundo era un recordatorio de que no luchaba solo contra su hermano, sino contra toda una vida de humillaciones. El eco de los golpes se mezclaba con el latido frenético de su corazón tonto. El clímax de su sufrimiento se sentía como fuego en cada músculo. Pero en ese fuego había también un inicio de liberación. La pelea se intensificó hasta que ambos quedaron jadeando, los rostros sudorosos iluminados por una bombilla parpadeante. Diego dijo, «No soy tu sombra». Javier trató de sujetarlo del cuello, pero Diego resistió con fuerza inesperada. La soledad que lo había perseguido toda su vida ahora se volvía fuerza. Cada golpe recibido era como una cicatriz que se negaba a morir en silencio. Javier gritó, «Todo era mío». Pero sus palabras sonaban huecas ante la mirada firme de Diego. La rabia ya no era miedo. Era convicción. Ese instante fue la batalla final, no solo contra su hermano, sino contra el pasado que lo había marcado. Finalmente, Diego logró empujar a Javier al suelo, ambos exhaustos, respirando como bestias heridas. Diego no levantó el puño para el golpe final. Diego dijo, «Tu odio no me define». Las lágrimas se mezclaban con la sangre en su rostro. En ese silencio, comprendió que el verdadero clímax no era destruir a su hermano, sino no dejar que la oscuridad lo consumiera. La soledad le enseñaba que resistir no siempre era ganar, sino negarse a perder su humanidad. Javier quedó en el suelo, derrotado por su propio veneno. Diego se puso de pie, tambaleante, pero erguido. Su cuerpo estaba roto, pero su espíritu había encontrado una grieta de luz entre tanta oscuridad. Diego salió de la bodega tambaleante, con la sangre aún fresca en su rostro. La ciudad seguía en silencio, ajena a la batalla que había librado. Diego dijo, «No gané, pero sigo aquí». Cada paso era doloroso, pero también firme, como si las heridas fueran ahora un recordatorio de que había sobrevivido. El aire frío de la madrugada lo golpeó, limpiando el sudor y la rabia acumulada. El eco de la pelea se desvanecía, pero la soledad permanecía a su lado, no como enemiga, sino como maestra. Diego comprendió que el verdadero triunfo no estaba en derrotar a Javier, sino en resistir sin perder su humanidad. En la plaza desierta, Diego se dejó caer en un banco de piedra. Su respiración era pesada, pero sus ojos tenían una claridad nueva. Diego dijo, «He perdido tanto, pero no me perdí a mí mismo». Recordó el rostro de su madre, sus palabras sobre resistir las tormentas. Ahora entendía que no era una frase vacía, era el sentido de su vida. Las cicatrices de su cuerpo y alma eran pruebas de que había soportado lo insoportable. La soledad, cruel y constante, lo había transformado en alguien capaz de seguir, aunque todo a su alrededor se derrumbara. Los primeros rayos del sol bañaron la ciudad, y Diego los recibió como una señal de que aún había camino por recorrer. Diego dijo, «El dolor me enseñó más que cualquier maestro». Su mirada se alzó hacia el horizonte, y aunque las cicatrices eran profundas, también eran la prueba de que la vida no lo había destruido del todo. La soledad ya no pesaba como una cadena, era la voz que lo empujaba a levantarse. En ese amanecer, supo que su historia no terminaba allí, que debía seguir caminando, aunque las heridas nunca sanaran. Diego volvió a la casa en ruinas de su infancia. Tocó las paredes desconchadas, recordando los días de hambre y sueños rotos. Diego dijo, «Aquí empezó mi dolor, pero también mi fuerza». La soledad se sentía distinta ahora, como un eco que confirmaba lo vivido. Sus manos endurecidas recorrieron las marcas en la madera, y comprendió que todo lo que había sufrido no lo definía, sino que lo había forjado. El silencio del lugar ya no era castigo, era testigo. Al caer la tarde, Diego se encontró frente al río, el mismo donde una vez pensó en rendirse. Esta vez no se inclinó con desesperanza, sino con calma. Diego dijo, «No soy el mismo hombre que llegó aquí». El agua reflejaba su rostro herido, pero en su mirada había una luz que antes no existía.
La soledad no lo abandonaba, pero ya no era enemiga. Era la maestra que lo había obligado a descubrirse. Entendió que la adversidad no siempre destruye. A veces, revela la fuerza oculta en lo más profundo del ser. La noche volvió a cubrir la ciudad, pero esta vez Diego caminaba con paso distinto. No era el mismo hombre quebrado del inicio. Diego dijo: la soledad no me venció, me enseñó a resistir. Sus heridas aún dolían, pero no lo definían. El eco de las campanas lejanas marcaba un nuevo comienzo. El recuerdo de Javier ya no era una cadena, era una cicatriz que lo empujaba hacia adelante. La oscuridad de la calle no era amenaza. Era el lugar donde había aprendido a levantarse. Diego respiró hondo, con un aire de aceptación. Por primera vez, la soledad no pesaba como condena, sino como verdad que lo acompañaría siempre. Diego pasó por el mercado al amanecer, viendo a la gente iniciar su rutina diaria. Sus miradas ya no lo herían como antes. No. Diego dijo: no necesito su aprobación para existir. La vida seguía, indiferente, y él también debía seguir. Los colores vivos de las frutas y telas contrastaban con su ropa oscura, como si el mundo ofreciera un recordatorio de que aún había belleza pese al dolor. Sus pasos eran más firmes, y aunque la soledad lo acompañaba, ya no lo doblaba. Era un peso transformado en fuerza silenciosa. En la iglesia, frente a una vela encendida, Diego cerró los ojos. Recordó las palabras de su madre y comprendió que la fe no estaba en dioses lejanos, sino en resistir cada día. Diego dijo: sobreviví porque aprendí a escuchar mi soledad. El silencio ya no era un enemigo cruel, sino un espacio donde podía escucharse. Las lágrimas brotaron, no de debilidad, sino de alivio. Aceptaba que el dolor siempre estaría allí, pero no lo gobernaría más. Al volver al río, Diego se inclinó sobre el agua oscura, el mismo lugar donde una vez pensó en rendirse. Ahora su reflejo mostraba a un hombre distinto. Diego dijo: la soledad fue mi verdugo, pero también mi maestra. Sus labios temblaron, pero su mirada era firme. El viento frío ya no lo asustaba. Era parte de su camino. Comprendió que no podía borrar su historia, pero podía escribir el resto con una fuerza que antes no conocía. Finalmente, Diego llegó a lo alto del mirador. La ciudad brillaba bajo la luna, indiferente y hermosa. Diego dijo: no hay redención sin soledad. Guardó silencio, dejando que el viento llevara sus últimas lágrimas. No hubo victoria grandiosa, solo la certeza de que aún estaba de pie. Ese susurro final de la soledad le dejó una verdad que jamás olvidaría: la vida no le dio respiro, pero tampoco le arrebató la voluntad. Y en ese silencio, más poderoso que cualquier grito, quedó grabado su destino. Ponto Poncarana.